Чӑваш Енри чи лайӑх, чи чаплӑ юрӑҫ ушкӑн ята камсем тивӗҫ? Ҫак ыйтӑва татса пама кашни ҫынах хутшӑнма пултарать. Тӑван радио йӗркеленнӗренпе вунӑ ҫул ҫитнине халалласа республикӑра юрӑ-кӗвӗ премийӗ иртет. Унӑн сасӑлавӗ чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Илемлӗ саслӑ, тыткаларӑшӗпе килӗшекен чи маттур юрӑҫа е ушкӑна суйласа илме ҫӑмӑл мар. Ҫак ӗҫре сасӑлавҫӑсене тӑван радио хумӗсем ҫинче янӑракан кӑларӑмсемпе юрӑсем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Унта премие хутшӑнакансен сассисене илтме ҫеҫ мар, вӗсен пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлме тата ыйтусем пама та пулать-ҫке. Хальхинче «Тӑван тӑванпа» кӑларӑма хӑнана Зинаида Раймовӑна чӗннӗ. Вӑл ӑмӑртӑвӑн пилӗк номинацийӗнче тупӑшать. Тӑван радиона кашни кун итлетӗп. Вӑл ман чи юратнӑ радио. Хам юрӑ итлесен питӗ савӑнатӑп. Телефон ҫине сразу ӳкеретӗп, кӑтартатӑп мана радиопа юрлаттараҫ тесе. Кӑларӑмра юрӑҫӑн пултарулӑх ҫулне тишкерчӗҫ. Пике эстрадӑна хӑйӗн хушамачӗпе кӗме шухӑшланӑ. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗри унӑн ятне те илтсех кайман. Юрӑ-кӗвӗ премине хутшӑнма Зинаида питӗ хавас. Питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ сахал ҫын пек премисем тӑваҫҫӗ. Малалла та аталанма тата чечекленме сунатӑп тӑван радиона. Телекуракансене пурне те кӗтетӗп ҫак премине. Сирӗнпе ӳкерӗнетпӗр, ташлатпӑр, кулатпӑр, савӑнатпӑр. Тӑван радио йӗркелекен премире вунӑ номинаци. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене палӑртас тесен Тӑван радио Пӑнчӑ.нет сайта кӗмелле. Раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пурне те Неон клубра кӗтетпӗр. Тӑван радио премийӗнчи ҫӗнтерсе илнӗ артистсене чыслама сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Ҫавӑнпа та хӑвӑр юратнӑ артистсемшӗн сасӑласа ӗлкӗрӗр. Ҫулталӑкри чи чаплӑ уява лекме май паракан билетсене экран ҫинче кӑтартнӑ сайтра тата Тӑван радио редакцинче туянма пулать. Юлия Адюкова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.